Okay, first of all, welcome everybody. Swadee krap. Uh, and I hope you had a nice time in this lovely Hawaiian, and at least I did. So I think the view is spectacular here. So Soena is a very beautiful place. So I feel good. I จะกลับไปอเมริกาวันจันทร์นะครับสัปดาห์หน้า so ไม่อยากไปต้องไปนะครับ so here it is very nice. It's a lot of snow there. So okay, I think Dr. Kuslin and I talked about last time what we did, and some of you had a suggestion about including some idea about PLC, Professional Learning Community. So we have included few slides. So the slides you see today, some of them are not the same as you have, but we made little bit changes. But what we will do is we will create a PDF file and make sure you all have these slides also. Na? So we will do that. So I will ask, Dr. Goslin will ask one of us to help with that. So I just want to make sure that you don't need to note down everything in the slides because you will get a copy of these slides. Na? So I just want to make sure. So, okay. So what I will do today is just maybe one slide I will share with you. Just to talk to you about, remember I talked about 4 aspects of self-efficacy: social persuasion, mastery experiences, vicarious experiences, and also we talked about physiological factors. This is just to show you one research recently we did. This you cannot actually see very clearly, but if you look at this research, in this particular research, we found that social persuasion was the most important thing in self-efficacy, in ICT self-efficacy, social persuasion. So it has the largest number here, 0.418, and this is the largest. And second was, if you look at 3, social persuasion, physiological states, and vicarious experiences. This is a study done in Thailand and actually done by one of my doctoral students, Joplao. She did study this actually last year. And when they did in the study, she found that social persuasion is the most important factor in the self-efficacy. And number 2 is vicarious experience. And number 3 is physiological factor. In this study, she found mastery experience. So you can see that how important is social persuasion. Social persuasion is very, very important in my view. And this is not very different, but maybe social persuasion in Thai context, I think, is even more important because we judge ourselves based on what other people think about us. So if other people think about us, give us positive feedback, say we are good teacher, we can do a good job, we feel, oh, we are good. But if other people think we are bad teachers and we cannot learn English or we cannot be a good teacher, we feel the same. So social persuasion is, in my view, this study shows us that social persuasion is very important. And that's why what it tells us is, from research perspective, that we should pay a lot of attention to social persuasion. ค่ะจากงานวิจัยของอาจารย์นะคะซึ่งงานวิจัยนี้ทำโดยนักศึกษาปริญญาเอกซึ่งตอนนี้จบไปแล้วนะคะน่าจะจบเมื่อปีที่แล้วเขาก็ได้ทำหาเรื่องของความสัมพันธ์ว่า4แฟกเตอร์เมื่อวานนี้อะไรน่าจะมีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆของการที่จะทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้มีศักยภาพซึ่งเขาพบว่า social persuasion เนี่ยค่ะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดอาจารย์เคบอกว่างานวิจัยนี้เป็นของคนไทยเก็บข้อมูลที่เมืองไทยนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าน่าจะจริงโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย
หรือคนบ้านเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะประเมินหรือพิพากษาตัวเอง based on ว่าคนอื่นมองเราหรือคิดว่าเราเป็นยังไงดังนั้นถ้าหากว่ามีคนบอกว่าเราดีเราก็จะดีมีคนบอกว่าเราทำได้เราก็จะทำได้มากกว่าที่ดังนั้นอ่ะเวลาที่เราไปเป็นครูพี่เลี้ยงอะค่ะคำพูดหรือสิ่งที่เราคุยกับเมนทีเนี่ยมีความสำคัญทำให้เขาเกิดความมั่นใจว่าเขาทำได้ในที่สุดเขาจะทำได้ลำดับที่สองก็คือเรื่องของความกังวลtwo is vicarious ก็คือการเห็นตัวอย่างแบบอย่างหรือเห็นโรโมเดลหรือเอาตัวอย่างมาให้เขาดูมากๆนะคะสองอย่างนี้มีความสำคัญมากกว่า mastery ซะอีกก็คือว่าแม้ว่าเราจะให้เขาฝึกฝนให้เขาทำเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติมากแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าไม่ได้กำลังใจไม่ได้คำพูดที่เชิงบวกที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามั่นใจหรือว่าไม่ให้เขาเห็นตัวอย่างหรือแบบอย่างที่ดีอันนี้ก็น่าจะเห็นผลช้าดังนั้นสองปัจจัยข้างต้นที่อาจารย์เก็บข้อมูลนะคะน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ Now, I always wonder why I want to share with you. I always wonder why ทำไมครับ in เมืองไทย in Thailand in Thai culture social persuasion is even more important. Why? I always wonder. I have a theory. I'm not sure I'm right. I have a theory which I feel may be the reason why as mentor and coach we should be very careful what we say to each other. I think Thai society is very polite and they want to protect each other's feelings and ego. They don't want to say something to each other. So, for example, if somebody is walking here and fall down, people will say, they will try to lift him up, try to do that. Thai society like to protect your ego and your feelings and also like to protect our feelings. So because of Thai culture, I think that feeling of protection of my self-concept and your self-concept, because it is so important in Thai culture, social persuasion even becomes more important in Thai context than it is in American context. อาจารย์เคบอกว่า social persuasion ในประเทศไทยเนี่ยสำคัญหรือมีบทบาทสำคัญมากกว่าในอเมริกาซะอีกนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอุปนิสัยของคนไทยเนี่ยเป็นคนที่สุภาพนะคะแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นรวมถึงเป็นเวลาที่เราพูดหรือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเรามักจะรักษาน้ำใจบางทีรักษาน้ำใจคนอื่นมากกว่าของตัวเองด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยนี่คืออุปนิสัยที่ทำให้คนไทยเนี่ยเวลาที่เป็นอุปนิสัยหนึ่งที่ทำให้ social persuasion เนี่ยค่ะเป็นปัจจัยที่เด่นขึ้นมามากกว่าของอเมริกา So I think this is just kind of my feeling. Anyway, so what I want to do is, because some of you, so keep that in mind, and I think as you are becoming mentor and coach, I think it's really important we keep this research perspective in the mind. So research should drive our thinking about mentorship and coaching. So I want to go to other things which we want to talk about is professional learning community. And remember last time in 5 models we talked about, Dr. Ghuslin and I discussed those 5 models, and we discussed in those models, and some of you asked, what is professional learning community? Which one is professional learning community? So I think that the main idea of professional learning community, I will explain you firstly professional learning community, and then you can tell me where does professional learning fit, with which model it fit the most, right? So then we can talk about it. So I will firstly describe the professional learning community, and then you can tell me, is professional learning community same as one of those 5 models? Which one is closer to professional learning community and why? So I will explain it. อย่างเมื่อวานนี้นะคะเราก็สนใจและอยากรู้มากขึ้นหรือให้ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับ learning community นะคะ PLC ซึ่งเมื่อวานเราเรียนไปเราทำความรู้จักไป5โมเดลแล้วก็มีคำถามว่าโมเดลใดโมเดลหนึ่งเนี่ยเป็น PLC ใช่หรือไม่ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นว่า PLC คืออะไรแล้วก็
โมเดลไหนที่ใกล้เคียงกับ PLC นะคะ Okay. Now here is the idea of professional learning community. I will explain you because a lot of this idea in US, why it happened, why we talk about professional learning community in US. In US, one very big problem is the gap in achievement between students. It's a very big problem. Today I was talking to one of the Ajans here, Kun Pisawat, and I was talking to her and in the morning, and we talked about like her daughter, I mean, she's a very proud mother. Her daughter is studying programming in Russia, and she told me, and she has to be very, very good, smart, because she's in one of the top programming institutes in the world. So she must be a proud mother, and right? And so she was talking to me that some children don't need help. Maybe they have good parents at home. The mother and the father help them a lot. Some parents to children need a lot of help. Maybe their home environment is not have a problem. Sometimes in US, I know in US, many children are from single mother, single parent family. There is a lot of problem. Some children, there are a lot of problems in the society, gun problems, drug problems. There are a lot of those problems. So we have a lot of those issues. So some children are really having a lot of problems passing school and doing well. And some students don't care. They are doing very well. So there is a big achievement gap in US. So because of this learning problem, the achievement gap, in US, the whole idea of professional learning community came into existence. So there is a lot of emphasis in it. PLC ในสหรัฐนะคะเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของเด็กในอเมริกาเนี่ยแตกต่างกันมากซึ่งความแตกต่างนั้นน่ะอาจจะมาจากสภาพทางสังคมเด็กบางคนมาจากสังคมครอบครัวที่พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวบางครอบครัวก็สมบูรณ์หรือบางครอบครัวมาจากชุมชนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดมีปัญหาเรื่องของอันธพาลมีปัญหาเรื่องของการอะไรคะการมีอาวุธปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมาจากสภาพสังคมที่ต่างๆกันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เด็กบางชุมชนหรือบางครอบครัวเนี่ยไม่ใส่ใจไม่เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ในขณะที่อีกบางครอบครัวเขาก็รู้สึกว่าการเรียนรู้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มันก็เลยเกิดช่องว่างหรือความแตกต่างค่อนข้างมากก็เป็นที่มาของ PLC ในอเมริกา So the idea of professional learning community is, let's say we are a members of professional learning community. We look at student work, student achievement data. How are they performing last year? We sit down together and we see which particular area and what group of students are not doing well and where they have a problem, which areas in math, in science, in language, in arts, which area they are having problems. So we sit down together as a professional learning community and look at student work or look at student achievement data and identify the areas where students are not meeting expectations or standards. Like in US, we have standards. นั้น PLC ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นก็คือว่ากลุ่มครูอะค่ะซึ่งเป็นกลุ่มของเรียกว่าเป็นกลุ่มวิชาชีพทางการเรียนรู้อยู่แล้วอะถูกไหมคะครูเนี่ยก็มารวมกลุ่มกันพอการรวมกลุ่มกันเราก็เรียกว่าชุมชนหรือสังคมอยู่แล้วเป็นคอมมูนิตี้ของกลุ่มครูเนี่ยมานั่งพิจารณาชิ้นงานผลงานหรือผลสอบของเด็กที่ผ่านมาแล้วก็จำแนกแยกแยะออกมาว่าเด็กแต่ละกลุ่มนั้นน่ะเขามีผลการเรียนรู้เป็นอย่างไรหรือว่าผลสอบหรือคะแนนของเด็กเนี่ยมีการไปถึงหรือมีเป้าหมายหรือมีสแตนดาร์ดไปถึงมาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัดมากน้อยแค่ไหนก็คือครูมานั่งพิจารณาปัญหาของเด็กด้วยกัน So the first thing, Tinang, in professional learning community is study. Study student data. Study student work.
the first thing Tinang is study. So professional learning community come together and study together the achievement data of students, the student work. They study together to try to examine and understand what area is the area of problem. ก็คือจุดเริ่มต้นที่นั่นนะคะที่อเมริกาก็คือว่ากลุ่มคุณครูเนี่ยมารวมกลุ่มกันแล้วก็ศึกษาผลข้อมูลของเด็กอะค่ะที่เก็บรวบรวมมาได้เนี่ยแล้วก็พิจารณาวินิจฉัยดูว่าอะไรน่าจะเป็นเหตุไม่ใช่ area of problem right อะไรน่าจะเป็นชนิดของปัญหาหรือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ปัญหาของเด็กอะน่าจะเป็นอะไรSo they may not understand maybe some physics topic. They may not understand some mathematics ideas. Maybe some areas they have main problem. Maybe in Thai language they cannot understand some grammar, some areas. So they try to identify which areas the students have problem. กลุ่มครูก็พยายามจะมาหาประเภทของปัญหาหรือระบุให้ได้ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับเด็กของเราในตอนนี้เด็กบางกลุ่มอาจจะเรียนรู้ฟิสิกส์ไม่รู้เรื่องหรือบางกลุ่มอาจจะรู้สึกว่าปัญหาน่าจะมาจากเขายังไม่เข้าใจไวยากรณ์ภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ Okay. So once they know, okay, let's imagine they know that many students are having who are from poor background. Okay, their families are very poor. Okay, so you think about it, low-so backgrounds, right? So they are low-so people, not high-so nakrab. So they are from low-so background and their parents have a problem. So they say, okay, now for these children, they don't do very well in physics, only some topic in physics. They try to find strategies, select strategies which can, Vithisan, pedagogy, which can help these particular children to learn about that particular topic ค่ะแล้วก็ด้วยมีแกปทางแบ็กกราวด์พื้นฐานครอบครัวซึ่งอาจจะส่งผลกับการเรียนรู้ดังนั้นสิ่งถัดมาที่เขาทำก็คือว่าเขาดูว่าเด็กเช่นเด็กส่วนใหญ่หรือเด็กกลุ่มที่มาจากครอบครัวที่ด้อยโอกาสพ่อแม่ยากจนเนี่ยมักจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเรียนบางหัวข้อบางท็อปิกในวิชาฟิสิกส์ไม่รู้เรื่องเนี่ยพอรู้หรือระบุได้ขนาดนี้แล้วขั้นต่อมาเขาก็คือเลือกวิธีการนะคะในการที่จะช่วยเด็กพวกนี้ so then they select strategy Tisam what they do is they plan a lesson together to know what strategy will help them in the lesson and how will they know if those students have been able to meet those expectations and how will their students what kind of work students can do right so they plan lesson ขั้นที่3ก็คือกลุ่มคณะครูเนี่ยนะคะก็มาวางแผนการสอนด้วยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้หรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะนำไปใช้กับเด็กกลุ่มนี้จากนั้นอ่ะก็หาวิธีในการประเมินอีกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กพวกนี้พอเราใช้กิจกรรมนี้แล้วอะค่ะมีมาตรฐานหรือไปถึงสิ่งที่เราคาดหวังหรือจุดประสงค์การเรียนรู้ Okay. Step 4 they implement the lesson they have planned they implement it and they also think about what are the factors which influence the implementation in the classroom the factor think ahead yes think ahead right yeah okay. They think ahead also but also record they keep a record of what factors are influencing the implementation factors positive and negative that means successes and challenges โอเคค่ะหลังจากวางแผนนะคะพอขั้นวางแผนเสร็จเขาก็เอาไปใช้ในห้องเรียนจริงๆซึ่งตอนวางแผนขั้นวางแผนเนี่ยก็คิดถึงปัจจัยที่น่าจะมีผลกับการเรียนรู้พอช่วงของการเอาไปสอนเนี่ยก็สอนเก็บข้อมูลรวมถึงเก็บข้อมูลทุกอย่างแล้วก็หมั่นย้ำเตือนนะคะว่าปัจจัยเหล่านี้มันส่งผลจริงไหมนะคะมีปัจจัยเหล่านี้เกิดขึ้นไหมแล้วมันเกิดผลอย่างไร and fifth they then again collect student work again and sit down together and look at the student work and see
what outcomes students have gained. Is there a change in their performance? They analyze the data again to see if there is a change in student outcomes. จากนั้นในขั้น implement นะคะคุณครูเขาก็จะเก็บประจักษ์พยานหลักฐานทั้งหลายจากที่ได้เป็นปรากฏเป็นร่องรอยของการเรียนรู้ของเด็กอะแล้วก็มารวมกลุ่มกันเหมือนเดิมแล้วก็วิเคราะห์ดูว่า achievement หรือการเรียนรู้ของเด็กเปลี่ยนแปลงไหมดีขึ้นหรือเปล่า And then they again adjust their curriculum and instruction and teaching to make sure that students meet those expectations. ภายหลังจากการประเมินเสร็จก็กลับไปปรับแผนปรับวิธีการสอนของตัวเองเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กเหล่านี้ค่ะเขาเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราคาดหวัง So the idea of professional learning community: study, select, plan, implement, analyze, adjust. So these are the 6 steps in professional learning community which members of the committee as a team they follow to improve the learning outcomes of the students. ค่ะดังนั้นนี่คือขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับ PLC นะคะก็คือมีการศึกษาค้นหาระบุปัญหาแล้วก็เลือกวิธีการในการแก้ปัญหามีการวางแผนว่าเราจะทำอย่างไรบ้างจากนั้นก็ไป implement ไปขยายผลนะคะแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็นำมาปรับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่อยู่ใน PLC เพื่อที่จะเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะเพิ่ม achievement ผลสำฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของเด็ก So if you ask me, now I want to ask you a question. My question is, based on what I talked to you, this model, PLC model, this is the most common way PLC is implemented in US, right? Most common way. Study, select, plan, implement, analyze, adjust. Where does it fit in with the 5 models we talked about yesterday? ค่ะสิ่งขั้นตอนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะที่อาจารย์อธิบายเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไปในสหรัฐเลยเมื่อพูดถึง PLC 6 ขั้นตอนนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยอยากให้เราอภิปรายแล้วก็แชร์กับอาจารย์ว่า6ขั้นตอนนี้มันฟิตกับ5โมเดลเมื่อวานไหม So I have a question for them. Yeah. Where does it fit in with what we talked, yesterday? 5โมเดลเมื่อวานทำ PLC ได้ไหมค่ะอาจารย์จะพูดใช่ไหมค่ะก็สอดคล้องกันนะคะว่าขั้นที่เราศึกษาปัญหาเนี่ยเราก็ใช้โมเดลที่5เมื่อวานนะคะที่ดูผลงานนักเรียนใช่ไหมคะค่ะเราเริ่มจากศึกษาจากงานของนักเรียนนะคะค่ะหลังจากนั้นเราก็มาเลือกว่าถ้าเราพบว่านักเรียนเนี่ยมีปัญหาตรงไหนใช่ไหมคะเราก็มาเลือกวิธีการที่จะแก้ปัญหานั้นนะคะค่ะทีนี้พอมาถึงขั้นวางแผนเนี่ยมันก็มาสอดคล้องกับตรง lesson study model นะคะว่าครูก็มาร่วมกันวางแผนนะคะที่จะแก้ปัญหานั้นนะคะค่ะก็2โมเดลแล้วเนาะ5แล้วก็3นะคะแล้วก็นำไปใช้นะคะพอนำไปใช้เสร็จนะคะก็เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะค่ะนะคะก็คือตรงโมเดลที่3เนี่ยมันก็ครอบคลุมไปถึง implement ใช่ไหมคะค่ะนะคะตรงวิกต่อครับจากมาถึงตรง implement นะครับครูก็ตัดเตรียมเครื่องมือนะครับครับแล้วก็นะที่จะวางแผนมีการบันทึกและทำงานร่วมกันนะจากการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับจากนั้นก็มาครูได้มาทบทวนนะงานของนักเรียนทีแล้วก็มาให้มีการอภิปรายจากการ
ผลจากเอาท์คัมนะจากการเรียนรู้ผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับสุดท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนนะ adjust ครูก็จะคือให้ผลย้อนกลับคือสะท้อนกลับไปยังนักเรียนนะครับแล้วก็หากลวิธีที่ในการที่จะทำปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการเรียนรู้ I think those are all. Anybody else มี want ใค to รอยา share? กเสริมไหมคะว่าโมเดลที่เราเรียนไป5โมเดลเมื่อวานเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมกับ PLC Anything else? มี Okay. ไหมคะ I think okay. Everybody okay. Now I think they summarize it very nicely. That I think if you look at PLC model, the idea of looking at student work is important in it because you have to sit down together as a team, but you also have to. Sorry. So you have to look at student work, but you also have to do one more thing. You have to also think about what strategy will work for them. Maybe you have to study some strategy. So it is also study group model a little bit, but lesson study model, lesson plan study model is also very important because you are designing and implementing a lesson plan. So it is in some ways a combination of looking at student work, lesson plan study model, and study group model. It's all three combined together because it's trying to borrow from all those models and trying to do it together. So it's basically a mixture of all that. So this is the one. เพราะฉะนั้นการทำ PLC ก็คือเป็นการแบบใช้โมเดลหลากหลายนะคะเป็นการผสมผสานโมเดลให้เหมาะสม So remember, if you want to use PLC, Dr. Kusni was saying that there is a lot of initiative by the ministry to apply PLC model. You have to think about these 6 things: study, select, plan, implement, analyze, and then adjust. So it's a cycle. You keep on following the cycle. Because of this, so the 3 questions which people who use PLC, they ask 3 questions. First, what do we want each student to learn? Because some students are not learning. What do we want them to learn? And you look at their student work and you say, what do we want them to learn? And they are not learning. First, how will we know that each student has learned? That means we need to look back and you can look at their work and make sure they are learning. That means we design, again, adjust lesson, use new strategies and implement, and then see whether they had known. How will we respond when a student experiences difficulty in learning? So if a student is not learning, what we will do? We will sit together, examine work, all right? And then again select strategy, plan, implement, analyze, and adjust. So we will follow this cycle. ค่ะ3คำถามที่จะขับเคลื่อนการPLC approach เนี่ยนะคะก็คือคำถามแรกก็คือว่าในการสอนแต่ละคาบหรือแต่ละจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยเราอยากให้เด็กแต่ละคนเขาเรียนรู้อะไรคือเป้าหมายว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ได้แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเขาเรียนรู้เรารู้ได้ยังไงว่าเด็กบางคนเรียนรู้และบางคนไม่เกิดการเรียนรู้และในกรณีที่เด็กไม่เกิดการเรียนรู้เนี่ยเราจะทำยังไงกับเด็กกลุ่มนี้นะคะซึ่งพอมาถึงคำถามที่3มันก็เข้าสู่ PLC นั่นแหละว่าเราพอเรา analyze พอเราศึกษาแล้วว่าเด็กกลุ่มไหนเรียนรู้เกิดการเรียนรู้หรือกลุ่มไหนยังไม่รู้เนี่ยนะคะมันก็เข้าสู่ select plan ของ PLC 6 ขั้นตอนนั้น So because of this process, it's a long-term approach. PLC takes a lot of time. And I think people feel that it takes up to 3 to 6 years to incorporate into culture. Because it's a team approach, So you work as a team of teachers together. So people feel it takes at least 3 to 6 years to make PLC a part of school culture. ค่ะ
PLC เนี่ยนะคะมันเป็นโปรเซสมันเป็นกระบวนการทำงานที่ต้องอาศัยระยะเวลาเพราะมันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะมันจะต้องมีการตกลงร่วมมือกันมันใช้เวลาประมาณ 3-6 ปีอย่างประมาณนะคะอย่างน้อยก็ 3-6 ปีอ่ะในการที่จะทำให้ PLC เกิดขึ้น PLC จะเกิดขึ้นได้จะต้องเป็นวัฒนธรรมในองค์กรนะคะต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานน่ะจึงจะเกิด Now, PLC approach only works. It works best if, let's say you are PLC community, you are part of PLC and you are the team and you are looking at. If you collaborate with each other, that means you have good collaboration. And the most important thing is, if you have the same belief, ความเชื่อเหมือนกันนะครับ ความเชื่อแตกต่าง PLC ไม่ได้ So you have to have same belief, same idea, then it works. If you don't have the same idea, it will not work. ค่ะด้วย PLC เนี่ยเป็นการทำงานของกลุ่มคนดังนั้นเนี่ยเมื่อกลุ่มคนมาทำงานแบบร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันแล้วเนี่ยจะต้องมีความเชื่อที่ไปในทางเดียวกัน ถ้าหากว่ามีความเชื่อต่างกันมันก็เกิดขึ้นยากต้องเป็นกลุ่มคนที่เชื่อในทิศทางเดียวกัน If PLC does not work, if people don't trust each other, ไม่เชื่อ if they don't trust each other, if they don't have same goals, if you do not communicate with each other everywhere and you talk to each other and have good communication, and if you do not agree on the learning outcomes of the student, it will not work. ค่ะ PLC จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นได้ยากมากเลยถ้าหากว่าสมาชิกในทีมไม่มีความเชื่อถือกันขาดความเชื่อถือกันขาดเป้าหมายร่วมกันขาดการทำงานหรือเคารพในกติกาของทีมขาดการสื่อสารคอมมูนิเคตที่ดีนะคะตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ยากที่สำคัญก็คือว่าเรามีความเชื่อหรือเป้าหมายของผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ต่างกันเนี่ยครูบางคนก็เชื่อว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ดีเป็นอีกมุมมองหนึ่งก็อาจจะมองว่าเด็กจะเรียนรู้ได้แปลว่าต้องสมมุตินะได้คะแนนสูงอีกคนบอกว่าไม่ใช่ต้องคือเป้าหมายของการเรียนรู้ปลายทางสำหรับเด็กของครูแต่ละคนถ้าไม่เหมือนกัน PLC ก็เกิดขึ้นยาก So if a team want to work together and implement PLC in your school, you have to sit down together and create a new culture of collaboration, a culture of trust, a culture of shared beliefs, a culture of shared norms and shared goals, and a culture of what you want children to be able to do. You have to do that. You have to create a culture, shared culture. If you don't create it, it will not work. ค่ะ PLC จะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต่อเมื่อคณะครูเนี่ยนะคะมาแบ่งปันมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ความเชื่อความคิดของเรานะคะแต่ละคนเนี่ยมาแชร์ด้วยกันมาแชร์มาแบ่งปันทำให้เกิดพยายามสร้างความเชื่อถือศรัทธาซึ่งกันและกันมีเป้าหมายแชร์เป้าหมายว่าเราคิดว่าการเรียนการสอนเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรผลลัพธ์ปลายทางที่เราอยากให้เกิดกับเด็กเนี่ยเป็นอย่างไรเราต้องมาแชร์ภาพนั้นด้วยกันมาแชร์กติกามารยาทในการทำงานเป็นทีมมาแชร์ว่าเราจะทำงานกันอย่างไรเราจะสื่อสารกันอย่างไรเพื่อให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ทำงานได้อย่างยาวนานอะไรเงี้ยค่ะ Okay. Now one thing I want to say is I think we have covered some of that. So I think one of the most important thing when you sit down together and you look at PLC, as you can see in PLC model, as well as in many of the models we talk about, the most important thing is assessment. Because when you're looking at student work, you are thinking about assessment. What are they doing, right? So everything which design PLC is the assessment and what do students need. So assessment is so central to PLC model, to mentorship model of PLC, that you have to really think about assessment.
ค่ะ ในการที่จะทำ PLC ในโรงเรียนเนี่ยนอกจากสร้างวัฒนธรรมการทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของกลวิธีในการประเมินการเรียนรู้นะคะ Now, here is the thing I think we have talked about. One problem comes is in teaching and learning is people misunderstand what is assessment. And I think we were talking about, and actually Dr. Kuslin reminded me that we should talk about it a little bit. I think it's very important for you to understand the difference between, for us to understand, assessment is not same as evaluation. Okay. Now, for example, some of you, I don't know, how many of you like chop tamahan? How many of you like ใคร chop ชอบ tamahan? ทำอาหารบ้างคะ Okay. All right. Not many people because everybody likes to eat and okay. Okay. ชอบกินแต่ไม่ชอบท Okay. ำ จริงๆชอบ Okay. Let's say that I think there is a very big difference between assessment and evaluation. So remember this difference. When you are cooking food and you taste it when you are cooking. That is called assessment. Because as you are cooking, you say, oh, maybe chili is maybe a little less, or salt is a little best. You add a little bit salt, and you taste again. Then you taste again. And you keep cooking, you say, oh, it's maybe not prio, maybe a little bit more, I can add something to make it. So that is called assessment. Assessment is not about judgment. It's about just cooking and tasting and trying to understand so that you can make better and better food. But after you cook, for example, Nanny, she cooks good food and we are lucky, she invites us for dinner. And when we eat the food, we say, oh, this is tom yum alloy, na? That is judgment. That is evaluation. Evaluation is a judgment you make about the food, whether it is delicious. Evaluation is nothing to do with assessment. Assessment is only meant to understand your student, the children, to know what they are doing, to look at their work so that you can make instruction better and better. Just like when you taste tom yum as you are cooking, you want to make it better and better. So assessment, evaluation, totally different things. ค่ะก็คือการประเมินกับการประเมินผลน่ะต่างกันจำคุณครูจำสไลด์เชฟได้ไหมคะก็คือการประเมินน่ะเหมือนกับพ่อครัวหรือเวลาเราทำอาหารเนี่ยเราทำอาหารไปเราก็จะชิมไปว่าอร่อยหรือยังหรือต้องเติมเกลือเติมน้ำปลาเติมอะไรอีกหน่อยเพื่อให้อาหารมีรสชาติดีขึ้นอันนี้เรียกว่าการประเมิน assessment นะคะเพื่อตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอันนี้ประเมินผลหรือ evaluation นั้นอ่ะไม่ใช่หน้าที่ของคนทำอาหารแต่เมื่อเราทำอาหารเสร็จแล้วเราให้คนอื่นทานเราเชิญเพื่อนมาทานข้าวที่บ้านแล้วเพื่อนบอกว่าอร่อยจังเลยนั่นน่ะประเมินผลนะคะดังนั้น evaluation กับ assessment ไม่เหมือนกัน evaluation คือตัดสินพิพากษาไปแล้วว่าได้หรือไม่ได้อร่อยไม่อร่อยผ่านหรือไม่ผ่านแต่ assessment ก็คือไม่ว่าจะ assess ตอนไหนประเมินตอนไหนระหว่างเรียนหรือท้ายเรียนเนี่ยค่ะก็เพื่อตรวจสอบว่าเกิดการเรียนรู้หรือว่าเกิดการเรียนรู้แค่ไหนต้องปรับปรุงต้องพัฒนาอะไรอีกบ้างนะเปรียบเสมือนการทำกับข้าวนั่นแหละ Okay. So I want to share with you, I think so people now start thinking that it's really important to look at your assessment, how you assess and what you assess. How you assess and what you assess is the most important thing in learning. How you assess and what you assess. ในการเรียนรู้หรือในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราต้องนึกถึงว่าเราจะประเมินอะไรแล้วเราจะประเมินอย่างไรเราจะ assess อะไรและ assess อย่างไรไม่ใช่ evaluate นะคะไม่ใช่ประเมินผลแต่เราจะพัฒนาอะไรแล้วเราจะประเมินนั้นใช้วิธีการอะไรในการประเมิน And I think this is very important. So
when you work with as a mentor with a new teacher, it is very important to tell them that clarifying how will you assess children is so important. I will tell you, you know what is a good teaching and a bad teaching, in my view? Good teaching is there is no surprise. You tell the children, first time they come to the class, this is how I will assess you. This is the type of assessment I will use. This is my rubric. This is my method. Everything clear. No surprise. That is called good teaching. Good teaching, no surprise. Bad teaching, surprise, surprise, surprise. and shock And shock. Shock and surprise. That's what is bad Surprise. teaching, because children have no idea why they got A, why they got B, why they are right, why they are wrong. They have no idea. ค่ะการเรียนการสอนที่ดีนั้นนะก็คือต้องไม่มีเรื่องประหลาดใจหรือแปลกใจเกิดขึ้นกับเด็กอ่ะเด็กจะต้องรู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าครูจะประเมินอะไรประเมินอย่างไรเขาต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือความคาดหวังของครูคือจะไม่มีการเซอร์ไพรส์ตอนหลังแต่ว่าการจัดการเรียนรู้ที่ไม่ดีในมุมมองของอาจารย์ก็คือว่าเกิดมีแต่เรื่องที่เซอร์ไพรส์อ่ะออกมามิดเทอมตกไฟนอลตกเกรด1อะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเพราะไม่รู้ว่าดีที่ได้เกรดดีเองเงี้ยนะคะก็คือดีเนี่ยดียังไงและไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยไม่ดียังไงคือไม่รู้อะไรเลยได้แค่ตัวเลขมาอะไรเงี้ย Okay. So I call we call it constructive alignment. Constructive alignment. So I think a major objective of mentorship and coaching is to help teachers understand the idea constructive alignment. Constructive alignment is, what do you want children to learn? Outcomes. How will you assess them? And what will you teach? What you teach and what you assess and what they learn, they are all matched together. Not what you teach is different, what you assess is different, and what they learned is different. That is surprise teaching and shock. ค่ะเพราะฉะนั้นในบทบาทของพี่เลี้ยงวิชาการเนี่ยนะคะเราต้องพยายามช่วยให้ครูเนี่ยสามารถที่จะออกแบบการเรียนรู้ของเขาให้มันสอดคล้องกันน่ะระหว่างสิ่งที่อยากให้เด็กเรียนรู้กับสิ่งที่เราจะประเมินว่าเด็กเกิดการเรียนรู้ไหมแล้วก็เราจะสอนอย่างไรนะคะเราจะดำเนินการสอนอย่างไรเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้นั้น3ส่วนเนี้ยมันจะต้องมันจะต้องสอดคล้องกันน่ะเป็นเส้นตรงเดียวกันนะคะถ้า constructive ก็คือว่าถ้านึกถึงการสร้างบ้านน่ะconstruction นะคะมันคือต้องสร้างขึ้นไปก่อร่างขึ้นไปจากฐานแล้วก็สร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงถูกไหมคะการจัดการเรียนรู้ก็คือต้องดูว่าเราจะให้เด็กเกิดการเรียนรู้อะไรแล้วเราจะประเมินเขายังไงสิ่งที่เราจะประเมินเนี่ยเราจะสอนยังไงเราจะจัดการเรียนรู้อย่างไรเพื่อให้เด็กอ่ะเกิดกลับมาที่ว่าเขาเกิดการเรียนรู้ตามที่เราคาดหวังแบบนี้จะเรียกว่าเราค่อยๆสร้างการเรียนรู้ขึ้นไปให้เด็กแต่ถ้าหากว่าไม่ constructive ก็คือแต่ละส่วนไม่สอดคล้องไม่เกี่ยวข้องกันเลยอ่ะมันสเปะสปะสุดท้ายมามันก็ไม่ได้ก่อร่างไปที่อย่างมั่นคง So I think the professional development should be, in my view, in mentorship and coaching, the most important area, in my view, for a beginning teacher is to understand very simple thing. What are the outcomes? What students want to learn? What did you teach? And how did you assess? Are they matched? If they are not matched, then there is a problem. Right. 3 ส่วนนี้ต้องสอดคล้องกันนะคะ Okay. Now I want to share with you. Actually, in your handout, we have many information about note-taking and concept mapping. We don't have time to do that because we wanted so much to be covered. Maybe someday we will do another session on formative assessment. But today, we cannot do that much. So what we will do is, what I want you to do is, always think about formative assessment. Always think about formative assessment.
just like, so that's really important part. ในจริงๆแล้วในบทบาทของครูที่เราอบรมไปเราก็จะบอกครูว่า formative assessment เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคำนึงถึงพี่เลี้ยงก็เหมือนกันพี่เลี้ยงเนี่ยต้องทำหน้าที่ช่วยเหลือครูให้คำนึงถึง formative assessment ดังนั้นสิ่งที่พี่เลี้ยงจะต้องตระหนักและคิดถึงตลอดเวลาเลยว่าครูกำลังจะสอนอะไรครูจะประเมินอย่างไรแล้วครูมีวิธีการสอนทั้ง3ส่วนนี้มันอะไรกันไหม formative assessment เป็นเรื่องที่สำคัญนะ So I'm very interested in the area of concept maps and notes as formative assessment. And you have many PowerPoint slides on notes and concept maps, but we will not have time to talk about them because in these sessions, we decided that we will spend more and more time on mentorship and coaching. So that's why we will. ในเรื่องของ formative assessment ที่อาจารย์เคมีความเชี่ยวชาญมากหรือสนใจมากก็คือconcept map กับ notes การบันทึก notes อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันนี้คงไม่ได้ไปถึงตรงนั้นเพราะว่าจากคำถามหรือความสนใจของเราเมื่อวานที่อาจารย์สังเกตคิดว่ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเป็นพี่เลี้ยงหรือโค้ชให้เข้าใจก่อนดีกว่า Okay. Okay. I want to clarify a very important point. Hold on. I think this one is, but I will go fast a little bit. I think this is the most important point. This is the point, Mr. Board. Okay. I think one problem, many teachers, and remember we talked about self-regulation, why we need formative assessment, why we have to focus on assessment. I think this is very important. As a teacher, many times I feel my job is to give feedback to students. Actually, that's not true. Actually, students can get feedback themselves. If I always feel, just like between mentor and mentee, if mentor gives always feedback to mentee cannot be independent learner because every time they have a question, they come to the mentor. Similarly, if a student anytime has a question, comes always to the teacher, student cannot be independent learner. The idea of formative assessment and feedback is that the learner can get feedback themselves because they have a rubric, they have a criteria, and they look at it and think about it and get internal feedback. So they give each other to themselves feedback rather than always going to the teacher. บางครั้งเราคิดว่าหน้าที่ของครูคือการให้ข้อมูลสะท้อนกลับหรือให้ฟีดแบ็กกับผู้เรียนแต่จริงๆแล้วน่ะมันไม่จริงเสมอไปเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้เรียนเรากำลังจะสร้างให้ผู้เรียนเป็นคนที่ไม่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ไม่สามารถที่จะรู้จักตัวเองมีอะไรมีคำถามหรือมีปัญหาอะไรก็จะวิ่งมาหาครูมาถามครูจริงๆแล้วเนี่ยการให้ฟีดแบ็กสามารถให้ได้ทั้งจากที่ครูให้นักเรียนหรือตัวนักเรียนนั้นน่ะฟีดแบ็กตัวเองฟีดแบ็กตัวเองยังไงถ้าคุณครูเนี่ยสร้างเกณฑ์หรือทำให้มันไม่เป็นห้องเรียนที่เซอร์ไพรส์อะค่ะมีเกณฑ์มีรูบริกมีสิ่งที่เราคาดหวังให้กับเด็กเนี่ยค่ะแล้วเราให้เด็กรู้ไว้ล่วงหน้าเนี่ยเมื่อเขาทำอะไรเขาสามารถที่จะประเมินตัวเองได้เลยว่าไปถึงเป้าหมายหรือสิ่งที่ครูคาดหวังไว้ไหมดังนั้นการให้ฟีดแบ็กนั้นสามารถให้ได้ทั้งจากคนอื่นครูให้นักเรียนหรือนักเรียนเนี่ยฟีดแบ็กตัวเองก็ได้ในบทบาทของเมนเทอร์กับเมนทีเหมือนกันถ้าเมนเทอร์ใช้บทบาทตัวเองก็คือคอยให้ฟีดแบ็กกับเมนทีเราก็จะไม่ใช่เมนทีที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองหรือพึ่งพาตัวเองได้เราต้องหัดที่จะให้เมนทีอะค่ะประเมินตัวเองได้ด้วยดังนั้น formative assessment น่ะไม่ใช่ใช้แค่ว่าครูกับนักเรียนเมนเทอร์ก็ต้องใช้เทคนิคของ formative assessment กับ mentee ด้วยเหมือนกัน Now, if you ask me about Thai education and American education, and because I have taught now for 12 years in Thailand, and I have been to so many schools in Thailand, and so many students have studied with me, and you ask me the difference between Thai students and American students. I will tell you, in terms of ability, performance, and ability to do research, no difference.
Some of my students here may be better than my students in America. But one big difference between American students and Thai students, I feel it, Thai students depend more on the teacher. This is what I noticed. If I tell them, they will always come back to me, say, tell me what I have to do. And Thai students always, I don't know, maybe it's a part of our culture here. They always depend on you. American students will not ask you. So sometimes I talk to my American students and I tell them to do something. They don't want to ask me. They don't want to, they just want to do themselves. So there is no difference in ability, in capability, in performance, in all those things that are same. The only difference I find something is about this idea that of self-regulation. They feel somehow dependent on the teacher. So they will ask me, what should I do? I said, you don't need to ask me what you should do. You just do yourself. So I think that's something I always say. I don't know why. ก็คืออาจารย์มีประสบการณ์การสอนมา12 ปีเนี่ยนะคะทั้งเด็กไทยและเด็กอเมริกันอาจารย์มองว่าด้านความรู้ความสามารถด้านการทำงานอะไรเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยเด็กไทยกับเด็กอเมริกันบางครั้งเด็กไทยดีกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เด็กไทยต่างจากเด็กอเมริกันก็คือไม่สามารถที่คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับครูต้องถามครูคือพึ่งพาครูในขณะที่เด็กอเมริกันนั้นน่ะเขาอยากจะคิดเองเขาอยากจะทำเองบางครั้งคือไม่ต้องการที่จะให้ครูมาบอกเขาอยากคิดเองก่อนอันนี้คือความต่างอย่างเดียวที่อาจารย์พบซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าความเชื่อมั่นในการควบคุมหรือกำกับตัวเองของเด็กไทยเนี่ยยังสู้เด็กอเมริกันไม่ได้ยังรู้สึกว่าอยากถามเพื่อความมั่นใจถามไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือทำไมอาจารย์ก็สงสัยเหมือนกันทำไมเด็กไทยเป็นอย่างนั้น So I think it's something interesting, and I do feel that this is a very important area where we can really do it. I personally feel some autonomy, self-regulation, independent learning is very important. And I think we need to start early among children, right from so that everything, all answers don't come from the teacher. Teacher is not a god, right? Teacher is not a god. They are also learning. So I think that feeling is very strong. So sometime I started working with PhD students. They thought I was just like a god or something. I have all answers. I have no idea. I told them I am very confused myself. I don't know. I said, so you cannot ask me for answers. I have no answers. If I had answers, I will not do research. I don't know. Right? I don't have answers, that's why I do research, right? So I tell them, and I think they tend to sometimes feel that I have a lot of answers because maybe I'm in America or I have a lot of answers. Actually, I don't. So I think I feel a lot of my students in America know, I don't know. But for some reason, a lot of my Thai students think I know everything, which I don't. So. ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะเราควรปรับเปลี่ยนหรือทำอย่างไรให้เด็กเราอะค่ะรู้สึกว่าครูไม่ใช่พระเจ้าที่จะรู้คำตอบทุกอย่างนะคะครูบางทีครูก็เรียนรู้กำลังจะเรียนรู้ไปกับเขานี่แหละเพราะถ้ารู้คำตอบแล้วอาจารย์บอกว่าอย่างอาจารย์สอนปริญญาเอกมันต้องทำวิจัยถูกไหมคะแล้วก็ตัวอาจารย์เองก็เป็นนักวิจัยด้วยอาจารย์บอกว่าถ้าฉันรู้คำตอบหมดทุกอย่างในโลกนี้แล้วฉันก็ไม่ต้องทำวิจัยสิเพราะวิจัยมันคือวิถีในการค้นหาคำตอบที่สงสัยน่ะดังนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้เด็กของเราเนี่ยค่ะพยายามที่จะหาคำตอบหรือหาวิธีการเนี่ยด้วยตัวเองโดยที่ครูเนี่ยไม่ครูแสดงให้เด็กเห็นว่าครูเองก็ไม่ได้รู้คำตอบหรือครูเองก็พยายามยังเรียนรู้ไปกับเขาที่จะค้นหาหรืออธิบายในสิ่งที่เขากำลังทำงานอยู่และในเรื่องของการเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยค่ะพึ่งพาตัวเองหรืออิสระมีอิสระทางการเรียนรู้มีอิสระในการคิดในการหาวิธีการในการหาคำตอบเนี่ยอันนี้น่าจะทำให้เด็กเกิดความหลากหลายแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ไปในทางเดียวกันก็คือพึ่งพาคำตอบหรือวิธีการจากครูไม่งั้นทุกคนก็จะได้วิธีเดียวคือวิธีที่ครูบอกอะไรเงี้ย
So what I will do now is, what we will do is, so this is important issue. Now the second issue I want to do is that, remember we talked about mentorship and coaching, that we should all have shared beliefs, all right? What I would like to do is just, we will try it, and I don't know it will work, so we will try it. We will give you some statements. Those statements, there are 18 SIPAT statements. You will all get, each table แต่ will ละ get กลุ่มจะได้ 18 สเตทเมนต์ statements. These statements are written in Phasa Angrit. Sorry, Khotot. Okay. They are written, and they are a little bit difficult language English I use there. I did that in 2012. I wrote a paper on that topic. So I will send you a copy, and then they can share with you. So they are a little bit difficult English. I will explain you, and some of you who are very good in English, and I was talking earlier to one of the Johns, that you can actually help each other and explain those statements. I will also explain them. The idea is you as a group understand เข้าใจดี 18 statements, and after you understand 18 statements, you choose as a group 3 statements you believe as a group. Those 3 statements, so 3 statements, and then you rank those statements, number 1, number 2, number 3. Only 3. 3 statements rank. This group, 3 statements, they rank. This group, every group agrees, เห็นด้วย 3 statements and rank them. ค่ะ And then we will talk about them. แต่ละกลุ่มจะได้สเตทเมนต์นะคะ ข้อความนะคะ10 กลุ่มแล้ว18 สเตทเมนต์ สิ่งที่อาจารย์อยากให้ทำก็คือทำความเข้าใจสเตทเมนต์แต่ละสเตทเมนต์ดีๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่า mentorship มันก็เหมือนกับเรากำลังจะเริ่มทำ PLC mentorship คือการเปิดใจ เราต้องซื่อสัตย์กับความเชื่อของเรา แล้วอ่านสเตทเมนต์นี้ดีๆ แล้วเลือกมาแต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะถกอภิปราย แล้วก็เลือกมาว่าสเตทเมนต์3 สเตทเมนต์ใดที่ใกล้เคียงหรือสอดคล้องกับความเชื่อของเรามากที่สุดเลือกมา3หลังจากที่เลือกมา3แล้วจัดเรียงลำดับจากมากสุดไปน้อยสุดนะคะ3แต่ละกลุ่มหลังจากเลือกมา3สเตทเมนต์เนี้ยสเตทเมนต์ใดเป็นเราหรือสอดคล้องกับความเชื่อของกลุ่มของเรามากที่สุดก็เรียงมาจากสอดคล้องมากที่สุดไปสอดคล้องน้อยที่สุดOkay. So I think they did not cut them. They did not cut them. I don't know. They did not cut them. If you like, you can cut อา them. จารย์สามารถตัดหรือว่ามีไม้บรรทัดก็ฉีกคือตัดเป็นชิ้นๆสเตทเมนต์ I think you can put them on the table, all 18, and แล้วก็ร่วม together กัน and คิดร่วมกันทำได้เลยนะคะ You will explain one by one first or okay อาจารย์เคจะพาเราทำความเข้าใจ18 สเตทเมนต์ด้วยกันก่อน You want them to cut I think it is good idea if you can cut, because then you can share with each other and look at them together. So cut them and mix them and then look at all of them together. After they finish cutting, so you can start explain the 18. Okay.